La mayoría de los moteros ignoran estas señales hasta que es demasiado tarde. Ese pequeño sonido puede ser el inicio de un gran problema, pero si sabes cómo identificarlo a tiempo, puedes evitar gastos innecesarios y accidentes. En nuestro curso te enseñamos paso a paso a detectar estos fallos y solucionarlos tú mismo sin herramientas caras. Hazlo desde casa, con tus propias manos. Comenta, quiero, y te mando el enlace al curso completo. Está en el link de la bio.